Cas tsov niag tshuaj no kab muab noj tas li. Peb. Cas kho siab luaj, sim hoob leej nkauj thaum ub peb kawm ntawv seb puas laib os. Xam laug taag teb taag mas. Ob, cas koj tuaj tsab khawv koob koj? Peb. Ob, nws yog khawv koob, kuv hoob nkauj as. Ob, koj ua tsi koj? Es koj mus ua tsi los hais? Kuv xub nug koj. Ob, kuv loj rau koj, kuv nug koj yuav tsum xub qhia koj qhov ua ntej rau kuv mas. Kuv khaws tsis qaug los. Ob, es koj tuaj ua tsi kom thiab? Kuv ces ua li hais os, kuv ces nqa hwj kais os. Yog, hais mas hais li lam dag xwb. Ob peb hnub no hnoos hnoos cuag tuaj de cov tshuaj no mus rhaub haus. Cov koj cov txiv qaum koj ntxim qab luaj puas kam muab lub kuv noj? Ob, kuv khaws pub pem pem dim los, ntshe tsis kam pob koj yuav. Pa lub kuv noj. Kuv noj txawm noj mas. Ua tsaug. Es tsob niag tshuaj no ntsws ntsws ces kuv yuav mus yos tshuaj pem ntxim xwb. Ces koj mam mus, mus ib pliag los. Ob, cas kuv tseem muab khaws txiv qaum deb deb pem los, los txog ntawd tseem ntsib niag ntawd thiab. Nws nyob lub zos twg tuaj tsis nco qab noog nws os. Ob, de tsob no ntxiv ces txaus, mus tsev coj mus rhaub haus tso tej no hav zoov rau luag thiab.